abang? Hosana bagi sopo handphone mempan ke bang abang? Hosana bagi sopo handphone mempan ke bang abang? Hang ba moi. Hang ba moi. Hang di hang kha. Rồi đã ba moi. Hosana hang ba moi. Hala, hang ba moi. Hang ba moi. Hang ba moi. Matthew Koroisi isi pen Mark 11 1 to 11 lapen Luke 19 28-40 lapen John 12-19 ladake Yesus Kristo nong ke pen Jerusalem kilodam alam sangselo laban so anong ke pen Jerusalem kilodam ji pu ahut kedam je phan isi gadha asok halaban so agadha asok pa enam je phan sangho bang ni toy lapen hala tunta kito epot hala tunta kopine bang pudun de napu ako jiso phan arjulo nitu men nam lo blang te bang kopine nang pudun te nitu koson si tha ko mahen pu kusti ako hala tunta ni jiso phan arjulo bonda jisu kristo lang tu phan puduno hala tun pine nangar julo pute niphan puno hempu si kenangji kule punon kusi hala bahini phan buduno gadhan kaya nama tundang lesi amethang ape gadha dong lim muni tundak kang hong atum amethang ape tiplok si gadha moyang song lim jiso phan kupar kebang dia phan lesi halatum ani narang si Yesus Kristo Jerusalem anon ke thepen kilo dam hot kahang jo posi mani ne tum ke lam son kuno arju ne dalo lapen halatum Yesus Kristo phanta chuni ri lo ke padu klik je phan bonta Yesus Kristo ko pisi kuno ma latum jong si do clip lo te ar long atum ke me thang se hang jo ji kusi halatum phan Yesus Kristo tha ho la si halatum Towarta amithang ape si lino lapen pe ka ari ka vidatun ke templu mo ke me chodan si towarandom demlo lino lasi labang so towar si jiso phan pedam lo kusi itum da Matthew Koroisi nar kete teklom lalo lapen halabang so hut jiso long kidun api aprang arep arai alang long kidun toy atung kosonoma hang jolo halatung ke hang kupiloma khosana David asupo hempomen pen kerang bang si hang jolo
Limba mo. Dapat sa po handphone pen kibang abang. Hosana dapat sa po handphone pen kibang abang.